Bo ta kana ku yen pregunta di beisbòl den bo kabes? Dikon nan a laga bo hungadó favorito riba banki? Òf dikon tin asina tantu kambio den e reglanan di beisbòl? Wèl, nos tambe. P'esei nos t'ei pa dialogá, interkambiá ideanan i opinion i tambe kompartí echosnan riba tur e tópikonan relatá na nos deporte preferí, kuminsando na beisbòl lokal te internashonal i botando spòtlait riba nos hungadónan. Stel bo bate, stel bo kasko, paso ora di bati a yega. Bon bini na Base Yen Podcast. Bon bini un bia mas na bo podcast di beisbol na Parlamento Base Yen. Awe trobe nos tin un programa hopi interesante, un tiki kortiku si, pasobra nos tin un edishon spesial na kaminda. Nos tin nos bròdernan awe trobe, Clint, Leo i tambe Emil. Rumannan, kon ta bai? Stay, bro. Bon, listo Bon, tari, bon stay, semana. stay. Bon, na promé lugar nos ke felisitá e selekshon di Kòrsou ku nan kampeon di Kopa Karibe. Den e próksimo edishon ku ta bin despues di esaki nos lo bai hasi un entrevista i pasa riba e seri i tur e weganan hasi para e entrevista ku e hungadónan, manager i tur eseinan. Pero nos ta bin awor aki riba MLB. Komo bai ku MLB e siman ku a pasa aki? MLB a bai bon, no masha noticianan impactante, nos bisa asini, pero si ya den partinan local anto sigur bo tin Didi ka regresa bek, regresa bek oro. Alblief? John ke tu bai cayente. John ke tu bai cayente, John a a a a busca agente nobo, el a bai pe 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 Big Gun. Scott El a bai pe Boras. Big Gun mes awor aki. E papa. Dus ya, Albies tambe bayendo bon. Sí. Keda net. All-Star por cierto. Sí. Keda net kortiku pa All-Star. Ja, un tiki dudoso ku e votashon a bai pasobra Ozzie tabata lead inter e e inter e prome fase. Sí. Ora lo bai di dos fase, di repente Adam Frazier di Pirates A pas'é. a pas'é. Dus. Pero ya. Nos ta wak, pero mi ta kere nan ta bay kisa si pa reserva den den e team paso Ozzy ta tin un tremendo luna di juni meskos ku John. Nos bay wak. Si client dus Jonathan Schoop a a a firma ku of ya a hire Scott Boras komo su agente. Scott Boras. Sí, awor aki e tin Scott Boras komo su agente nobo. Mi ta kere e e move aki por ta unu stratégiko, kaminda ku por ta den futuro òf despues dje temporada aki bo por haña John por ta ta bai buska un un akuerdo tòg un tiki mas di término largu kompará ku e último añanan òf e añanan anterior ke tin ta ta firmando pa un aña. Sí, korekto. So ya yega tempu tambe pa John a buska su kontrakt. Sigur, sigur. Sigur, sigur. E ta demostrando pa dos temporada sigui ku e ta un batedó hopi konsistente. E aña aki batiendo bon. Mi ta bisa pasa un bek riba e sifranan di luna di yüni, su jugadornan lokal. E bon wak spera ku John keda kla. Bai un team ku ta kontendé pa bai World Series, ku ta aspirá pa yega final di World Series anto. Sí, bo por wak esei. Bo por wak un kaminda ku kaminda e por hunga tur dia. Tambe. Ya, John trahando tòg riba su su fleksibilidat un tiki, hungando primera base tambe. Bo por pone komo batedó designá. Dus e ta duna e manager un tiki flexibilidad pa loke ta alineacion. So ya, ban wak si e por haña un ekipo ku tin mester di e tipo di flexibilidad ei ku ku e por firma, pero no atrobe mi por bisa por ta no firma pa un aña pero mas pa pa dos tres aña. Mi ta kere dos tres aña lo ta ta un bon un bon contract ku e por haña den futuro, specialmente mirando su cifrasnan di ultimo dos temporadanan aki. Sí, sí, ta sigur. Vamos spera, man. Wak ta pasa ku John. Otro rumornan, pasaba tin otro rumornan di di trading deadline ki bo sa tende riba Twitter. Ah, mi sa ku Mets no ta interesá den Josh Donaldson. Nan di. Esei. Nan di. Eh. Kora, rumor, rumor. Eh. Bo no sabi nada. Bo ya, Esei, esei. mirando e contract di Josh Donaldson. Y su Edad tambe. edad, performance, lesion. Ya, mi ta kere nan di tuma risico. Ya, bon, sa nunca. Anto no tin DH den Liga Nacional. Dus. M'a mira, m'a mira, m'a mira ku si Yankees si a buska Locastro pa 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 reforsá nan outfield. Sí. Outfield ta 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 sí. Guy ku bon speed por cierto. Ja, Tin Andrelton Simmons tambe ku por bai den un deal, parse e Nelson Cruz i otro un par di hungadó mas. I Twins Berríos tambe. Tur ta bai riba e trading block di di Twins ke mende bo por mira moveshon i bandanan tambe kualke kos. Sí, Twins un desapunto. Sí, Sí. sí, sigur ku sí. Twins un desapunto. Sorry Amil, mi no gaña bo na komienso. Ba bint'é. A sali duru. Ba bint'é na komienso ku nan tin mais bai, pero ambo Sí, el a koe a flop, el a flop, el a flop. Sí, el a Mi ta flop. kere despues di e dos, prome dos simana e Twins a Sí, el a bai muri, hom. Sí, el a bai muri. E series ku nan a perde kontra di di Tigers ei e a pisa team den bom bo ta perde asina. Wak nan mes den bom Tigers mes gana un bon beisbòl por sierto e laatste simana aki nan ta para di tres luga den e divishon sentral ei. Pasando tambe divishon sentral di liga Nacional kos a boldo real quick. Despues un siman segun mi. Despues di un siman. Esta siman pasado nos ta elogia Milwaukee. Sí. Cubs a bai atras. Cubs a perde segun mi. Ma mira nan a perde basta wega, ocho wega sigui. Anto Milwaukee a gana diesun sigui. Nan tin ocho wega di lead riba Cincinnati Reds ku ta na di dos lugar. Awor aki si diripiente Cubs ta bira from sellers to buyers. Buyers to sellers obviamente. Ah si, buyers to sellers, e korekto. Pero Sí, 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 sí. e ta bira un koko nan por probechá di dje. Si, manera nan ta ke hasi. Ya nan ta na rand kaba sintá ta wak kiko ta bai pasa ku e tim. I algun hungadó klave ku ta den nan último aña, manera Anthony Rizzo, Kris Bryant, Javier Baez. Kevin di ainda nan ta tira Wilson Contreras tambe aden, aunke e tin un aña mas. Kevin ya lo por bai tin moveshon. Ami ta duda ku nan lo, no, laga mi bisa esaki. Mi ta kere nan ta bai duda pa cambia hungadónan aki. Ja. So, Sta faltando kiko? Awoki nuebe, ocho dia mas. Sí. Despues pa seta pa All Star Game. Despues djei pa bo bai fin luna. Un milagro mester pasa atrobe. Manera nan a hasi e ora nan a bòltu bèk pasobra nan a kuminsá malu, nan ta tabata kasi nada. Ora nan a sweep kontra, no nan a sweep kontra Atlanta, Atlanta dal un serie anto despues di e serie ei nan a recuperá kai den forma tuma liderato di Liga Nacional Central pero awor aki nan a kai den un dip nèt bon mi ta kere mi ta kere GM ta bai hasi hopi mas liga posibel share par di hungadónan promé ku nan por recuperá bèk. Ami ta kere ku nan ta bai duda pa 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 cambia hungadónan aki, mirando cu uno ya caba nan ta yorando cierto sena, dus e ta bay bira un decision masha facil mes pa Theo Epstein cu Jed Hoyer pa pa deal algun dje hungadónan. No, Theo tin nada mas, Theo ta cu MLB awor aki no. Able? Theo Epstein ta cu MLB awor aki no, ta trahando cu. Ah, ta berdad, ta cu MLB awor aki, berdad. Pero, ya, Jed Hoyer anto. Jed Hoyer ta na, a tuma lead di e team. Si, si, si. Pero mi ta kere mirando nan off season tambe cu nan ta laga Darvish bay, Schwarber tambe nan ta, nan ta non-tender e. Esaki lo tabata e plan for di den comienso. E ta e plan foi cuminsa comienso, pero di mes e hungadornan a a show up, cuminsa hunga bala, bo sa con, pero nan a cay den un dip atrobe, no wak pa cuanto tempo, pa pa e GM nan ta prefera keda den dip awor aki, te cu aki dos simana e mes pa nan por clear up, pero bo wak con cos si sigui, cos ta bien interesante, den proximo simannan, prome cu trading deadline, oye nos a papia off air. Ami ta kere Kimbrel lo bai Boston of Boston lo bai buska sigur un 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 brasa mas pa su bullpen. Kimbrel ta e miyon kandidato available of ku lo bira available. Otro teamnan tambe lo otro teamnan tambe lo mester ta kwek awor aki pa hasi nan moveshon buska piesanan ku nan falta for di Cubs. Awor aki ta e momento pa hasié. Mi ta kere tambe awor ki tur team ta bezig ta djis. Osa gauge, ku gauge ke meni wak ken Ja, fulatero ken sai. por ta available, ken ta disponibel, ken nan por hasi uso di dje, kon nan por handle nan budget pa ku esei. Ya mi a mira awe tambe ku ku White Sox parse interesá den Trevor Story. Trevor Story su nòmber ta wòrdu di link ku New York Yankees. Dus tin sierto move ku bai bira basta interesante. Ken daña ken of ken ta bai blòkia ken, so tur e konekta mi tin. Mi tin, sí, sigur ku sí. E próksimo. Story, story bai, story bai Yankees awor aki tambe. Ai, la ki frega, amo. Yankees. Pero ya, wak, Hal Steinbrenner di ku Si nan haña e personanan korekto, nan ta duda di surpasá e Luxury tax. E límite di payroll pa nan por nan tin ku paga luxury tax. Dus, ya. Ami personalmente ta mir'é komo un semi-bluff si, pero bawá. Ami tampoko no ta mira nan ta bai pull e move Sí, mi ei. tampoko. Mi tampoco. Mi ta, mi ta mir'é. Mirando e chance nan mes pa pa bo yega playoff of pa bo yega playoff of pa gana World Series, mi abo sa nunca, pero bo mester hasi echt un bon blockbuster deal awor aki. Yankees sigur mester hasi un bon blockbuster deal aña dos Pero tres. un cosa sigur Yuri, no, 31 di juli ta candela. Sigur ku si. 31 di juli ta candela Yuri, no. Pero awe mi ta pensa sa, ay no, un story, e bluff, e comienza ta bluff grande pero paso story bai bai Pa Yankees awoki. Tant ke e ke e psennan ku nan tin saká na tur e gai den den e team ei so. Ah. Ah, mi mira ta bai. Ah. Si tin un team loko ta nan si. Sí, sí, sí. Loko kapa, loko anto ku. Sí, ja. Yes. Sí, no, ta nan, ta nan. Tur eso di mundo, pero. Ay. Ah, no se va con, no se va, no se va con seguir el trade deadline. Otra noticia no es que pasa, encima aquí nos amigo Trevor Bauer ta tin un situación. Eh, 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 brother. Entonces ya, nada, bota Trevor Bauer manda un pa un par de días. Te nan a suspende pa un siman. Pa investiga. Sí, nan a pone riba un, un lista administrativo pa, pa tanten. Um, ami personalmente mi ta haña Bauer mucho un, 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 un hende sabí. Sí. Pa dado caso bai kai den un tipo di trampa asina. Ami ta yam'é trampa. Sí, trampa ta sowieso. Tanten Tante ku nan no prue babu, Sí, sí, ku ke tante mene, a- pare, ke me ama chelo, so porta ambasi, ambasi pare kota be como tu dice, epa. Sí, Sí, so, sowieso sí, el, sí, sí, pero wak, atrobe, e, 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 pa bo yega asina leu, eigenlijk ya bo mester por detektá, ey, kiko ta kiko, paso pa un hende, pa bo ta text ku un hende, pa bo ta interkambiá di mensahe ku un hende, pa bo yega asina leu ku e hende mes pase, supuestamente ta pidi pa e e e e e e tipo di Tipo di akshon a brutu nan aktonan ei. ey. E aktonan brutu nan ei. Mi ke un luz tin ku sende no ruman. Sí. Sí, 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 sí. E por ta bin di su mes, pero no, ba en serio. Sí. E kone bo tin ku bo tin ku bira Jurendi Martina pe kone Sí, kone no, duro sigur ku bai. sí, sigur ku sí. Mi ta haña ke ke tu bai mi ta mi ta komo riba ya bo komo un un profeshonal bo sa ku e nan ta bai as riba bo. E nan ta Sí, buska as nan ta as buska riba bo pa nan por saka un tiki probecho. Dus Pues ya tentashon, tentashon ruman, tentashon ta. Sí, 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 sí. Tentashon te bini tu banda. Al final di dia nos ta keda humano. Juist. Ya se keda kai de trampa na, pero ya. Vamos a vamos a conta si ku Bauer. Ya maar te spera si ku nada no bin afo, anto nos por sigui mira Bauer. Sea un koko nan ta nan ta nan ta shove it under the rug, sigun mi ta Sí. siña e saying ta na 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 ingles. Nos ta nos ta pasa of nos ta pasa basura riba dje Santo Overeen si resulta ora si resulta ku ku no ta asina. Yeah, pero ya, Bauer, manera Remy ta bisa, un, un guy ku bo ke mir'é riba, riba tereno, bo ke mir'é Yeah. picho. Um, teniendo en cuenta ku su vlog, uh, uh, kon e ta riba media sosial, um, ami ta un guy basta direkto. Ke men di e ta para tras di su kona ke ta papiando mayoria bia. Sí. Dus, um, bo ke mir'é bai bon, bo ke mira e picha, e tin su kosnan ta hasi riba tereno. Dus e ta e e e e ta un un entertainment, un style anto tin hopi bista riba dje, e ta ya el a firma tambe komo un dje mihó pichernan aktualmente. Anto e e ta di lamentá si dado kaso e ta kulpabel di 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 e E e akto. akto ke a hasi. Sí. Sí. Juist. Un kos mas interesante ta ku e no a appeal e desishon di MLB mes. Bo sa dikon mi ta kere, so mi a pens'é, unu, e ta un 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 práktika tòg basta standard di di MLB, anto mi ta kere e ke demostrá tambe ku Su ya, inosensia mi ta kere. ku ku e ta habrí pa e investigashon pa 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 tur kos, I manera si, manera Leo ta bisa, pa su inosensia, anto ya e ta aseptá hala un banda, laga nan hasi investigashon, anto despues sigui. Mi tambe a pensa e maña straño di un banda, pero pensando Bauer un style, mi por imaginá mi ta den e direkshon ei ta. No, pero pensando juist Bauer, ami lo bisa ku tur hende ku si e ta inosente, e no lo tuma nada. Sí. Ni, ni e shete dia aki, e lo ke start gewoon, segun mi ayer e lo mester a start. Sí. Ya sabra, toch? Ayer. Sí, pero, wow, E mi, lo, e lo, mi ta comprende bo, mi ta comprende bo, pero ya, mi sa, Esaki mi, por ta e, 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 e envergadura di e, ko, e koki por ta ta hopi mas pisá de ku otro kasonan mi ta kere. Ku sí, abo lo so, bisa Amir. Ke men, e, e peso di esaki e lo no um, komo ta bisa? E lo no o, bai hasi druk over di dje kompará ku algo otro. Sí, ami tambe por komprondé un style. Mi, mi no ta bai bisa ta apelá asina. awor ki ta, segun mi ta riba un style di he said, she said. Sí, Sí, ku- un word of mouth ta no. Sí, ke meni, ya. Ami ta kere ki nan ta inter su carera y su contract tambe wega tambe, por ta Yes, un tiki tambe. mas cauteloso. Cauteloso, ja. Sí, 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 sí. Tambe tin. E ta, e ta, e ta ferfelu, e ta ferfelu. Bon, den siman ku a pasa tambe nos a wak Dodgers a bai bishita White House y Kenley Jansen tambe ta ta presente. Ja, tremendo si tambe ta town. Tremendo, Yeah. tremendo kos. Ey, amai a jammer, amai a jammer ku tabata di bandera. Anto amo bai ku bandera. Bande- Por ta, no Ja. ta un koko bo tin ku hasi. Certo. Mi sa kon e, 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 e procedura i e, e, e reglanan ta, pero lo tabata heavy. Bai tuma bo renchi riba 2 di juli, saka portret kende nai, anto bai ku bo bandera. Esei ami, pa mi, Sí. e lo tabata icing on the cake. Un bandera of un pen, algu, sikiera Algu algu pa chikí. representá Kòrsou, exacto. Eh, pero bo ya, por ta di ku wak tambe e e e restrictions nan tambe E pa drenta. protocols tan ku drenta ku kos. No, p'esei mi ta bisa mi ta mi ta Sí. komprondé por ta tin yen yen tin yen regla, Yen protocol tin den. prosedur, ja, protocol, Yen ta protocol tin den nan. Ja. Anto awendia Kon ta sigur ku tur e problemanan ku ta Ta tin tin, entre sí, millones. sí, sí. Yeah. Bon, anos keda tambe mesora riba nos jugador lokal. Mi ta bai pasa riba nos jugador lokal nan sifranan di luna di yüni. Ozzie Albies ta tin 36 hit, e luna di juni 10 doblete, 3 dobel, 6 horon, 29 RBI, ta tin un averahe di 3.21 e luna di juni ku a kaba. Kayente Jonathan Schoop tambe kayente 36 hit, 8 doblete, 10 horon, 27 RBI, averahe 3.40 den luna di juni. Didi a bin bek manera nos a bisa, el a ya longa dos weken di juli, 2 hit, Un doblete, un horon, sali bai dal un horon, un RBI. Andrelton Simmons, 17 hit, 3 doblete, un horon, 3 RBI, average 2.54 den juni. Profar un tiki pober si ku 7 hit, kual, di kual ta 9 doblete, un RBI, average hopi abou 130 den luna di juni. Kelly Jansen tremendo den luna di juni ku 8 wega, 8 save, 10 ponche tirá i niun karera permití. I Sander Bogaerts ku 34 hit, 10 doble, 3 oron, 17 RBI, average 3.57 den luna di juni ku a pasa. Kai ta gewoon master so. Kai. Anto Sandro Porcero ta bay start como e shortstop di Liga Americana. Sí. Porta, porta, porta cualquier otro hende anto. Ja. No, merecidamente. Merecidamente, sí, seguro que Ken sí. otro? Ken otro? Ken otro, verdad. Ken otro. Bon, Leo, bo tin algun noticia di hoofdklasse? Yeah, Nos a di nos pasa riba hoofdklasse. Pasa riba hoofdklasse sta lisé, pero na mi pasa riba nan lie ligue. Den weekend ka pasa aki, Neptunus ta gana Storks ku skor di 5-2 riba djabièrnè. DSS ta gana ta ta pèrdè kontra Quick 5-7. Twins ta pèrdè kontra HCAW HCAW 4-6 ei tabata djaweps. Djabièrnè LND ta gana Hoofddorp Pioneers 1-0. Djasabra Silicon Storks ta pèrdè kontra Neptunus 0-21. Quick ta gana ta pèrdè kontra DSS Kinheim 6-13. LND ta gana Pioneers ku shete skor di 7-2. HCAW ta gana Twins ku skor di 5-1. Awe djadumingu Hoofddorp Pioneers ta pèrdè kontra LND 5-2. Curaçao Neptunus ta gana Storks 3-1. DSS ta gana Quick 8-3. Alright, esei ta ta notisianan di resultadonan pa bisa di hoofdklasse. Nos ta wak den e próksimo edishon nos bai atrobe dig diep den notisianan di hoofdklasse. Bon, pa finalisá manera tur siman atrobe, nos tin di kòrtiku awe. Nos a seri di siman ta tin par di seri hopi interesante. No sé, mi no ni wak ainda, no a subi wak mes. Aram. Mira, Tigers ta haciendo di mas den weekend ku a pasa. Houston tin un siman pisá. Sí. Segun mi. Oakland, nan tin Yankees. Sí, sí. Mi wak aki, nos tin. Ata Detroit gana riba Chicago aki tambe. Sí, mi ta bisando bon, di Tigers. Zona un campanazo. Bon, Mets contra Brewers, pa ami. Tambe. Mets mester cuminsa perde swa. Koei, anto Atlanta mester cuminsa gana. Pa mi ta bisa pasobra bai tur siman. Tur siman. Atrobe nan ta yega un wega bou di sinku shen. Nan ta bai tras atrobe. Ate mi ta bisa bo san swa. Ai ai ai. Baby, ko, ai, ami nan mester hasi un move na drechi na deadline. Wak un pitcher. Ser un relevista bon drechi anto kisas wak un outfielder mas tambe wak paso e alguien por sigui asina herman ya wak. Ki bo tin Amir? Ki bo tin pa seri di siman? Yo tin Yankees Houston e yo, Yankees Astros. Bon series. Ya e otronan Koe, ki dia ku ta awo? E Houston Astros e Oakland ei, ki dia ku ta kuminsá? Djaluna o djamars? Djamars. Djamars segun mi. Of ya por ta djaluna tambe. Ami ta wak hopi bia djamars ku djabièrnè pasobra e riba ta haña tur e. Komo no? E schedule ta yen. Sí, no, Blue Jays Tampa. Tambe, tambe hopi ta interesante. E Oakland, e Oakland ku Astros ei. Sí. Pa mi, Antonio wak bani chabera na yo tambe veramente plota wa dia nan kos. No, yo te sei so. E Yankees tambe, e Yankees Astros tambe bira un kos, sí. Bira un kos, sí, so, ya. Ay, sí, yo digo yo. Yo bo tin Clint. No, mi a bisa bon, um, Yan, kame Yankees tin un siman pisá. Sí. Pero tin uh, Nationals tambe ku San Diego. Tambe National Giants. Tambe. Nationals Giants. Nationals tambe toch uh, ku un, un, un fin di siman interesante. Sí. Oh, Nationals. Na per, na per, na per, na per, Schwarber sí. Sí. Sí, sí, ta, ta di lamenta. La, la. Anto mesora nan nan a bai abou tambe, nan tin cuatro wega sigui perdí. Sí. Bon. Nos a yega atrobe na final di otro edishon di Base i en Podcast. Ya bosan tur danki pa sigui skucha nos riba bosan streaming favorito i tambe riba e YouTube kanal di Falky. I nos ta topa e siguiente edishon ku Dios ke. Bon siman. Bon siman. Bon siman.